So kay jud ginatiluan nako ning salad wrap no kay sige na gyud ko crave ani. Pero kay dili man ko kapalit ani permi kay perti man ning layuas sa amoa. Mo na nga nagadali-dali kog anhi diri sa merkado kay duol ra man ni sa amoa. Dayon fresh man pud ang mga utan diri. Pero kay wa ko ganahi aniyang pipino kay gagmay man didto ko sa pikas ning palit og dagko nga pepino. Palit ko duha ka buok. Dayon base ako nakita didto sa akong gikaon no kay gagmay man to nga kamatis pero wala may gagmay nga kamatis mao man ni. Sakto na siguro ni kagamay no. Pwede na ni. Sa akong nahinumduman na pud toy beans. Pagkahuman ako palit tong mga utan kaning adto na dayon kog SM kay mas ganahan man ko dito mo palit og manok. Ambot basta ganahan ko diri. Murag chicken breast man gito kay puro unod man to ilang gisagol. Dayon palit na sad kog peanut butter para sa sauce. Like syempre sundugon ko nato tuno. Syempre butangan po nato crab stick. Dayon para mas lami butangan pog cheese kay nakita nako natoy cheese ba. Pero wa ni labot ang puto sa ingredients nato ha. Pagabot sa balay gipabukalo nang dayon nako ning violet nga beans. Lamintras gibukal-bukal to maghimo na tag pita. Dili katong pita nga biskwit ha, pita ba nga wrapper. So kani kigisundog ra gyud ako ni sa internet kung unsaon ni paghimo ba. Sa una nakulbaan ko kay basi masubraan akong tubig mahimo unyag pancake. Mo nagihinay-hinay ra gyud kog butang og tubig kay na masayop ta. Sa kaning nga recipe no feeling nako mo ni nakamahal ba. Kay sa kakapoy niya buhaton no feeling nako nagkamuscle na akong arms. So kani nga part kay gilingin-lingin na nako ning ginagmay kay ingon sila kinahanglan daw palingkuron ang dough. So kay 15 ni kalingin kapasabot na 15 pud ka wrapper akong mahimo ani. So diri na nato mahibalaan kung unsa ta ka maayo mo sundog aning sa internet ba. I-shortcut na nato ni kay kung kabalo lang mo perting sakita sa akong bagtak og tinindog para mahimo lang ni ba. Okay na ni. Okay na ni no? Sige daw be, sulayan daw natog luto ni. Nag-voice over ko din sa baa sa mga iro. Oy, hay. Sa perte na akong pagpaningkamot, di gyud siya mapurmaglingin. Then murag nipis ra kaayo mo nung sa ikaduha ako na ning gibaga-baga gamay. Paghuman sa pila ka oras nakahimo ra gyud ko, pero dili siya perfect nga lingin pero pwede na ni. Unsa man ni oy kung dili iro ang magsaba, ang manok mo tilaok, kung dili ang manok ang langgam magtiyabaw. Hay, asa naman to akong mic oy nganong naguba man gud to. So balik taan ni akong giluto be. Dili na unta nako ni panitan ning pipino kunya kay dili lang man ako ang mukaon niya basin dili siya mukaon mo nang gipanitan na lang nako. Kabalo ba mo nga gisayunan ra kay ko paghiwaan ning pipino pero pag abot na sa kamatis ambot kay nganong habol man kayo ning kutsilyo ha oy. So mao na ni. Ready na tanan natong ingredients. Dili na ta karon sa sauce. Wala na ko ni research kung unsaon paghimo sa sauce pero based sa akong natilawan feeling nako mo ni ang mga ingredients nga gigamit nila. Usa ra ka ingredients ang dili ko sure nga gigamit nila. Kining sesame oil pero nagpabuot-buot ra kog butang ani. Ako may mukaon nganong magbuot man sila. Okay na ni. Kapadayon na lang jud ko sa pagbuot-buot sa akong recipe kay ako aguning recipe mo nang gibutangan akong sesame oil ning sa manok. Pero gamay ra akong gibutang para pahumot-humot ra ba. Sa pila ka minutog pinabukal naluto ra gyud ning beans. Natan-awa o nindot na kay pagkaluto akong manok guys. Lami na kay ni ba. So kinahanglan nato ni siya hiwaon kay lisod bukay tibuok na maglisod tag ingkib. Kapila na ko gailis-ilis og kutsilyo pero murag habol man tanan. Murag gihulaman sa nako ning gunting sa CR kay murag kani hait-hait. Astang sagbot gigunting nako kapoy. Siyempre, ready na tanan natong ingredients. Ato na dayon ning isagol-sagol tanan. Pwede na biya ni kaunon diretso nga ingani ra pero ambot oy mas lami man gyud siya kung puston ba. Ano ka no? Ikaw nakatilaw na kaani wala pa no. Sulay ganig himo mas lami. Mao na ni nakasosyal sa atong salad wrap. Matik ng olive oil nato diha. Sukdon lang nato ha kay mahal ra ba ni. Ngano ka no nga ang pagkaon wa may lami kung way asin. Pero gamay ra gyud akong gibutang kay healthy good ni. Wa ko kasabot ning gahi akong wrapper mo nang kinahanglan gyud siya initon para mahumok sa ba. Dayon guys diri na gyud ko nilisudan. Lisod man day kay siya irap no. Basta nagpataka ra ko diha din nakalimot pag ko nawala man ang cheese asa man to oy. Dili sad ko sure kung tama ba ni akong pagbutang sa sauce basta ang importante mabutangan di ba? Mintras ako ni siyang giputos no dili ko nakahuna-huna mas maayo man siguro kung palit na lang ko. Nganong gakapoy-kapoy man ko ani oy. Pero ingon sila ang nakalami sa tanan kay ang hinaguan. Kay hapit tulo ka oras gyud hinimo ani ba. Mao na nga unta lami oy. Ang nakanindot lang gid ani guys nga ako'y maghimo kay imbis sa imong 1,000 duha ra imong mapalit wala pay 1,000 15 ka buk akong nahimo. Tadang! O kalami na gyud ni ba. Dili ni siya perfect nga pagkarap pero feeling nako lami na gyud kay ni siya. Tilawan na nato ni mintras init pa. Dili na gyud kayo halata nga gilamian jud kay ko sa akong gihimo guys. Feeling gyud ako no pwede na ko maghimo og restaurant. Labaw na ni akong sauce guys pertig yung lamia ba. Mao gyud na siya giingon nga unang kagat sagbot lahat.